Malte gawm ding. Gentehna na en lecin ah sakhi, sakhi, aw nih ahi ve maw? Aw nih hi in ah, ahi hangin ah a tuamin gelh lecin sa a tuam, khi a tuam hi ci-a khiatna peuhmah a gennopna tung ngei lo. Tua ahih man aw nih ahi hangin ah mal khat ah gelh ding. Khiatna nei, aw malte gawm ding. Topa cite pawl, Pasian cite pawl, sila, khanglo, khelbai, vantung, leitung, aw nih pen i khen peuhmah leh a khiatna a tuam a kai ding manin ah mal khat ah gawm ding. Ciangtan, kawngngak, siamsin, tangtung, vanleng cite pawl i sungah i hih ding kisam mahmah maw, i gawm ding. Topa le Pasian en lehang, amau pen bang hiam cih leh Mangpau ah pronoun ci-in ah, Mangpau ah pronoun hi-in ah, ei pau ah ta-u sainan. Na cim khau le ka cihna maw? Hih pen ta-u sainan in ah, khat bek, Topa khat bek om, Pasian khat bek om. Tua dan pen ah, Kapmung cite pawl, Paupi cite pawl pen khat bek a ciang ah, bang bum bang hun, a patna na zong, a laizang a na zong, a tawpna lam na zong, a kipatna laimal pen bang ei a, a lian tawh gelh ding. Maw, a lian tawh gelh ding. Ya. Tua ahih manin ah, Paupi bang na gelh ciang pi a neu khawng tawh nong gelh khak leh kei hi lo kha ding kai ve. Aw nih ahi hangin ah mal khat ah gelh ding. Ti a neu tawh na gelh peuhmah leh, ti a neu tawh na gelh leh pen, L a neu ahih manin ah Topa Jesu a gen hi nawn lo. Hi-in ah dawite a gen, khaninte a gen hi pai teh. Tua bangmah in ah Pasian, P a neu tawh na gelh leh pen, GOD, God hi-in ah dawimangpa a gen hi teh. Tua ahih manin hih P a neu a lian cih khawng pen bel ut banga gelh ziauziau ding hi het lo hi. Tua pen i kidop mahmah ding kisam maw? Tua ahih manin ah ei pen a nungta Pasian, Pasian biate i hih mah bangin ah, a mai a na gelh zong, a lai a na gelh zong, a tawpna lamah na gelh zong, P a lian a na gelh ding kisam mahmah. Tua hi ciangah i phone mangte pen bel setting pan limtak pai in ah, hih spelling check khawng auto a i hih ding maw? A nawngkai le zong tuate i hih vet loh ding. Thupi mahmah, a zang siam lote in ah laimal a ut le nuam suak in ah, a taktak pen bel, tua zong i kidop ding thupi mahmah. Gen nuam hi ing ei. Tua ahih manin hih sungah a ensuk lai lehang, ciangin, manin, ahi hangin, inla, henla, sangin, nangawn, lopi, loin, ahi hi cihte pawl pen i khen het lo ding, i gawm ding thupi mahmah hi ci-in ah a masa in ah gen nuam hi ing. A nihna nen leuleu ci-in ah, kammal nih, i a pa mah maw? Kammal nih a kithuapte gawm ding, pauzepna kammalte gawm ding, pai pahpah cihte pawl. Aw thum ahi ve. Pai cih pen verb hi-in ah, pahpah cih pen adverb ahi ve. Maw, kiriya hi-in ah, pahpah pen kiriya hoih tih tan ahi. Tua hi ciangah hihte i gawm mang lo ding kisam. Khen tuakte khen in ah, gawm tuakte i gawm ding kisam mahmah. Sim, ko i vekpi in sim ni maw? Khang toto, hoih mahmah, pai sese, pai khaukhau, tu kheukhau, tai zaza, awng lela, i cihte pawl, i cihte pen en lehang, aw thum ahi ve, awng lela. Awng cih pen verb hi-in ah, lela pen adverb ahi ve. Tua ciang verb le adverb gawm cih bang om thei lo. Tua ahih manin ah awng khen ding, lela gawm ding, cih dan khat hi-in ah, i kammal nih a kithuapte pen i gawm mah bangin pauzepna kammalte zong pen gawm ding in ah, den a i gen mah bangin ah verb le kiriya, adverb-te i khen ding thupi mahmah hi. Zawzen cihte pawl, cihciat, zawlai, mataw, mate, khemawk, hiauzen cihte pawl maw, taliang, laidep, awleh cihte pen aw nih ahi hangin ah i gawm ding kisam mahmah hi cih ken beh nuam lai hang. A vei lamah lut leuleu le hang, ma thuap, nung thuapte kimat ding. KI ki, ki limlim pen leitungah ei Zomite bek a nei ve. Ki cihte pawl, a cihte pawl. Tua ahih manin ki limlim pen, ki nungah bang pai hiam cih leh verb pai ve. Tua hi ciangah i gawm tak ciangin ah kammal ki lo tawh a pian thei lo, a pian thei vet lohna om napi in ah ki a pha lo hang zong a khiatna cing khin. Ahi zongin a kigawm le pen kam khum ngaungau cih zong om thei hi. Tua ahih manin hih sung en le hang, kideih, ki-it, KI le IT kikal ah vowels, A, E, I, O, U te ahih man tua kikal ah dash a ci khat hi a, ciangkang khat i khin phei ding kisam mahmah hi. Ki-en, ki-at, kiho, kikah, picing, pimuh, pisuah, dahhuai, genkhia, honkhia, lungdampih, paisan, bawldan, mukhial, bulpi, khensat, baihsa, haivai, deihsak, kisimmawhbawl. Kisimmawhbawl leuleu a pen, kisimmawh pen malkhat a gawm in ah, bawl pen dash khan in ah i khen ding kisam leuleu hi. Tua dan mah in ah gentehna hi a, a nuai ah kihehpih huaisak dan cihte pawl, sakhi tuihup cihte pawl maw, tuate pawl zong i khen ding kisam hi. A ban a zom leuleu, sim phei leuleu leng, kisukha, kideihsak, kiphasak, kilungdampih cihte pawl pen khen le hang khiatna mahmah nei lo in ah, i gawm tak ciangin ah amah i gennopna thu lut zo pan hi cih zong hih sungah kizat dan a gen nuam hi hi. A pha mah in leuleu leng, awmal tamte thekna tawh khen ding. Mangpau a dash ci-in ah thekna, ei pau a thekna hi in ah, thekna tawh i hih tak ciangin ah lem pan hi, bang hiam cih leh tam lua. Tuhun tak ciang American Standard ci diam, tua thekna zong bel cilzat mahmah uh in ah maw. In ah tua zong dash thekna i zat kei leh zong i hal ding kisam phadiak hi. Sakhi tuihup cihte pawl, an nek tuidawn cihte pawl, an nek malkhat a gawm ding, tuidawn malkhat a gawm ding in ah a kikal ah dash na khan zong in ah, na khan kei zong, tua zong kisam mahmah. Kawlgam, vaigam i gen tak ciangin ah, Kawlgam thu le vaigam thu a gen khawm nuam i hih mah bangin ah, tua zong dash ahih kei leh khen bawl ding. En lai deng, cimawh genthei, cimawh genthei, gilkial dangtak, bang hang hiam cih leh cih tawh kisai pen deihna dan zong tawmtawm om in ah, Dr. Ginen Cin in ah, bang hang hiam cih pen Mangpau in ah because ahih mah bangin a vekpi a gawm ding hi ci-in ah, ahi zongin ah i Zolai en leng tua dan in ah lamang ni ci leng, haksatna mun zong om maw. In ah, Sia Cin hih sung pan a, a pholak bel bang ci dia amah a huipha mil hi sam keng in ah, kei sanna zong la hi, tu laitak i Lai Siangtho sungah en leng zong, ei tawi Lai Siangtho sung mah Myanmar Bible Society khawng, Dr. Kam Khua Thang i hong golhsak Zolai malgawmna bang en le hang pen a vekpi a gawm phei ziau lo in ah, den a i gen mah bangin ah lai awmal a tamte pen khen bawl in ah, bang hang hiam cihte pawl gawm in ah, cih leh cihte gawm in ah, tua kikal mal nga, aw nga pen mal nih hong suah in ah, ahi hang a khiatna tak pen because hi cih tua zong hih ama laimal gelhzia khat a behlap nuam hi ngei. Page nihna, laimal nihna, laimai nihna en ni. Laimai nihna en leng kamkopte, a cih pen leitungah ei Zomite bek a a nei hi hang hi. A maw. A a pau lo hang zong lem mahmah khin. A khiatna zong cing napi in a a pau ciang khum ngaungau se ve. A sia a pha, sia le pha genna hi napi in ah, a sia a pha cih ciang pen khum ngaungau se ve. E a pen maw. Mangpau in a ci leng a sia a pha, bad and good hi na. E a pen a sia a pha ci leng hih pen the bad and the good ci leh hong hi lo leuleu in ah. A yang ei a pen hoih mahmah se ve. Ai na, the bad and the good ci leng pen a khiatna tuam khat hi ama article hong hi leuleu in ah. Ei a pen hoih mahmah. Ahi zongin ah, a pen ama hihna pen a tuam dang a i gelh kul ding hi. Tua hi man gawmkhawm het lo a, a sia a pha cia i hih ding thu khat, thupi mahmah ding hi. A neu a lian, a khum a al, a neng a tawng, a lian a neu, a suk a to ci i gelh tak ciangin ah, a i tuam gelh ding. Tua tak ciang den a dan in ah, aw li a phate pen aw nih ta gawm in ah i hih ding thupi. Kamkop ahih manin ah, dahna kahna, gimna tawlna, sihna manna, nekna dawnna. Tua ciangin ah, beh le phung, khua le tui, dam le nat, it le ngaih, gam le lei cihte pawl pen L E H le gentehna, tunen pen tu laitak ah a lekhana tawh hi hangin ah, phatna le biakpiakna cihte pawl, phatna a tuam, biakpiakna a tuam ahih manin ah, L E H le i cih ding hi na. Ahi zongin ah nu le pa cihte pawl, nu le pa, sum le pai cihte pawl zong pen hih mun santak ah L E H zang lo in ah, i gawm ding zong hoih mahmah hi. Hi na Doctor Kam Khua Thang zong hih dan mah in ah hong gelh in ah, i Lai Siangtho bu te na na en le en lawm mahmah hi. Nu le pa i cih pen a kikhen thei lo pum khat hi in ah, amau kop khat hi in ah, sum le pai i cih zong i pu i pate in i paunak a a gelh, a zat ngiat uh in ah, hih mun santak ah L E H i zat loh hang zong phamawh lo in ah zong en lawm mahmah hi. Lailepna, lailepna pen Mangpau in ah punctuation hi. Punctuation hi in ah, tawpna in ah full stop. Laigelh khat peuhpeuh i tawp tak ciangin ah, i man tak ciangin ah full stop kizang ahi ve. Tawp lopi khawng ah full stop i zat khak ding lauhuai mahmah maw taw. Pawlkhatte in ah a laizang khawng ah full stop guang mawk in ah, a gen nopna tua hi ta maw ci mangsia khiatsak kei in ah, lai i kisimsak ciang kigim mahmah hi maw a simte. Tua in ah tua dan om loh nading in ah, i vekpi in sim ni maw. Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi. Na gen nop man ta na ciang ah full stop hi amtang ni nai ve. Tua dan ci lo a, Jesu in full stop, Topa hi. I cih len cia buai om peuhmah hi ve a simte maw. Hih a bang gen nopna hi dia full stop om mawk ven ci-in ah, buai om mahmah hi. Tua na man tak ciang full stop koih pan ding. Ya, tawpna, tua lo a, a laizang khawng a tawpna i zat loh ding kisam hi. Ahi zong min tu kauh, min tomno genna, PhD cih ciangin ah, D pen doctor cihna hi-in, PH cih ciangin ah philosophy a gen nopna hi-in, tua bang mun ah a saupi a na hih sangin ah, a tom a hih ding pen hih Manglai ah i laksuak in ah, tua mah bangin ei Zomite in i zat theih zel ahi. LIA, Lia cih pen, Lia pen cing ahih manin ah full stop pha lo ding maw taw. Nu cih zong a cingsa hi, full stop zang lo ding. Pa cih zong a cingsa hi. Pawlkhatte in ah, ya, gentehna Pa Pau Pu bang ci bang ni, ya. Ka vengpa mah hamphat pak mai ni na. Pa Pau Pu cia full stop i hih tak ciang a piang thei lo ve ngoi. Pa kicing khin ei ven. Ahi hangin a ya Tang Kam Mung i cih leh, i dan a full stop kisam ei, bang hang hiam cih pen TANG, tang, tang a i gelh, sau lua i ciang a, a tom a i gelh leh bek full stop, tom lakna a kizang pak hi in ah, A kisam lo na mun khawngah full stop khawng i zat khak ding lauhuai mahmah hi. Tua hi man Facebook a i laigelhte khawng phawksak zia a kha inteh. Tua dan MR i cih ciangin ah Mister tanga kizang hi in ah, hihte pawl zong tomlakna. A zomah husanna, comma. Comma pen en lehang vaimim tawh, ante tawh. Bang ei a? Sa lei ni cihna, nam thum ahi ve. Vaimim, comma, ante le sa, nam thum ahih manin ah a nam masa pen bel comma na koih ding hi. Tua ciang na man tak ciang full stop. Tua mah bangin August ni 10, 2019, a kha pawlkhatte in August ci-in ah, August ci-in comma koih in, ni 10 koih in ah, 2010 khawng koih zanzan thei mah tawh. Zong buaihuai mahmah. Tua ahih manin ah kha i mai-ah comma kul lo. Tua tak ciang na man teh hang suai khawng ah full stop khawng kizang khol lo maw. Tuate pawl zong i theih ding gen nuam a ngei. Tua mah bangin colon ci-in ah, colon den ciang pai vak ei. Ngakna ci-in colon maw, ngakna colon ei pawlpi thubulphuh pen Mate lian 28 a neu 19 ci-in hih ngakna tua bang munah kizang maw. Pawlkhatte in ah 28 a neu 19 ci mawk in ah, full stop na hih tak ciang khiatna mahmah nei nawn lo zel maw. Tua ahih manin ngakna kizang hi-ah, semicolon, Kawlpau in ah wisa na long pauh maw. Tua i zat ding thupi mahmah ei. Wisa na long pauh kei le sika pauh. Thekna ci-in ah, thekna pen dash maw. Na na en kawm maw, lampi ah. I le A pen vowels ahih manin ah dash khan ding maw, thekna kizatna. Ki-itna cih zong mal khat ah i gelh ding hi napi in ah, I hong kizom leuleu ahih manin ah dash khan ding. Ci-in i cih tak ciang zong i mun san takah dash khan ding. August ni 7 pan ni 9 cihna maw. 7 pan 9 cih ciangin ah, ni 7 pan ni 9 cihna hi in, 7 comma 9 na cih leh ni 7 le ni 9 na cihna hi ve. Maw, 7, 7 comma 9 na cih leh ni 7 le ni 9 hi in ah, 7 dash 9 na cih leh ni 7 pan a ni 9 na cihna hi. Tua hi thekna i zatna mun zong. Tua ciang ah Chicago pan, sorry, Columbus panin ah Chicago cihnopna dash hih phei zo le cin ah tua zong kitel mahmah. Tanglak cin ah, sorry, tanglak, tanglakna pen a tom a hihna maw. Ci-in na cih sangin ah cin ci zo le cin zong mah tawh. Tua zong tanglakna hi. Taigawp, kei tangin si Jesu na cih sangin ah, kei tang si Jesu. Neu ciakhat, i aw ciakhat, i aw neu ciakhat sang khai to in ah, kei tang si Jesu ci le cin style mahmah hi ve maw. Tua dan in ah, ama i neihsa i cih sang, ama neihsa ci sai le mah tawh, ama ci pian khat in ah, Sen pau bang suak kei ngoi. Tua manin kual, kual cih ciang bracket hi in ah, bracket pen Pasian, Pasian cih pen a dang khat in ah, Kawl lai Mang lai khawng tawh i gen cian nop leh God ci in ah bracket a koih ding. A khawnkhong, a khawnkhong cih pen khangthakte bang tel lo thei khai ding ahih manin ah, a tel nang uh a pam ah man ngen lo ci in ah gelh bei in ah, kuansa kuanpei bracket tawh hih kual tawh i hih ding. Tua hoih mahmah hi. Dotna, dotna limlim a man tak ciangin ah question mark koih kul maw. Pawlkhatte in ah lungdam mahmah ei ci in ah question mark koih depdap mah tawh. Tua zong bel buaihuai mahmah zel maw. Lungdam mahmah ei ci in question mark i koih tak ciang pen lungdam na hiam hong ci, hong ci tawh kibang maw. Tua ahih manin ah i laigelhte zong question mark khawng a leh mark i koih loh ding thupi mahmah maw. Dotna pen thudotna ahih leh bek dotna question mark kikoih ding a, thudotna ahi lote question mark koih lo ding. Dotna nong pai dia ci question mark. A pam ah, tawm kheng vat khan git awn. Git awn cih pen ya, a, nu, le, a, pa. Ahi maw? All maw? Ahi kei leh. a nu ahi kei leh a pa, a nu ahi kei leh a pa, tua na sang a iah git on hi phei di, slash git on hi phei zo lecin tua ol mahmah hi. Numei ahi kei leh pasal ci leh git on hi zo leng tua pen tomsak in ah i gen nopna lah a kicing hi pah veve maw. Ciang phawnna, phawnna ci-in ah exclamation mark hi-in ah mawk peuhmah, maw taw. Ka laisai ci maw. Na balei ci te pawl maw taw. Oh, hiau zen ci dan maw. Tua dan te pawl phawnna, hih phawnna te pawl pen iah exclamation mark kizang hi. Eheu, ala, maw, ka laisai ci dan te pawl a mi deih tan Kawlpau leh tua bang mun ah hih phawnna kizang hi. Kamhonna, kamhonna pen, hih pen tawmcik khat hong haksa pian in ah Lai Siangtho gelh, Lai Siangtho bu sungah etkak leng kitel mahmah maw. Mungno in lawm aw ci, lawm aw cih pen a mai kammal manin ah tua kamhonna tawh koih ding in ah kong it hi ci-in, ci-in a ci hi ci. Hih mun santak mi thum om maw taw. First person, second person, third person om e, thum tak om in ah mungno in ah lawm aw kong it hi ci-in a ci hi, a ci hi ci lai mawk ciang mi thum i a genna hi. Nih bek ahih leh tua mittawng phuan nih, nih pha lo ding, mi nih bek ahih leh, mi nih bek ahih leh hih teng hi ziau ding ah, mi thum pha ahih ciangah hih tawh um masa ding ah, tua ciang a laizang a kammal pen hih tawh um ziau ding maw. Tua tomcing gen nuam hang ei. Pa mah man dektak ta hang in ah nai 3 in pan ei. Min gelhzia. Mailang nuaisuk lai nen tua tak ciang ah tuni Zolai gelhzia tomcing in ah a mansak hi ni. Hau Cin Khup ci-in ah Thang Ho. Hihte pen amau minpi ahih mah bangin ah C a lian a gelh ding, K a lian a gelh ding, kihalsak ding. Thang Ho pen aw nih bek ahih hangin ah ama i minpi ahih manin ah a kihal a i gelh ding, H zong a lian a i gelh ding. Tua ei min ciat zong hih mun sak ah i theih ding gen hang. Gen nuam hang. Ahi zongin min neu pen, min neu pen, no min in ah i kisapna minte pen min taktak hi lo ahih manin ah a neu a i gelh ding kisam hi. Tua ahih manin ah kei min a tawng gen leng Paupi bang pen hih mah kigelh hi. Paupi, hih banga nong gelh uh leh a khial hi lian maw. Tua ahih manin ah kei ka minpi pen hih pana pai in ah, hih pi pen ka no min in ah, Kawlte pau leh chisanu a hong kisam nikni ahih manin ah hih pen gawm khat a i gawm ding kisam hi. Tua mah bangin i min neute zong i min note i gelh tak ciangin ah, hih mun santak ah i et ding kisam. Thawng No cihte pawl. Khup Mang, Khup pen ama min masa in ah, Mang pen ama min nunung ahih mah bangin ah, M pen a lian tawh i gelh ding kisam. Min neu ahih manin ah gawm ding. Ahi zongin ah M a lian tawh gelh ding hi hang. Lian Pu Pa, Lian Pu Pa, Lian Pu pen ama i a ta i min neu hi in ah, a pa hihna pen gawm thei lo ding maw, tua mah koih ding. Tua mah bangin ah Sian Pau Nu cihte pawl. Ahi zongin Kumpipa cih pen aw thum ahi hangin ah, a gen nopna pen khat ahih manin ah, tua ciang An Huan Te, te cih pen a miasa in ah plural, te pen i gawm kul maw a dangte tawh. Ahi zongin ah Manglai tawh a kigawm khak cih ciat leh hih mun san ah te pen tuam gelh ding in ah, Zolai vive ahih leh te pen a tam genna ahih manin ah gawm khat a gawm ding hi hang. Tedim cihte, Lawibual, Kawlpi cihte pawl pen, den a a masa i gen Pru Pa Nawng, Ta U Sai Nan ahih mah bangin ah, bang hun, bang hun, bang mun, bang mun ahi zongin ah, a laimal kipatna pen a lian bek tawh gelh ding hi teh. Sahang, Humpinelkai, Sangawngsau cihte pawl aw thum ahi zenzen hang, aw li ahi zenzen hang, ama i sa i a min ahih manin ah gawm ziau ding. Aw lite, dash tawh maw, dash tawh khen phei ding, kawlkai, mehthuk, puanlaisan. Tua ciang beh min peuhmah i gelh tak ciangin ah, a laizangah i gelh zong koi munah a masa pen a lian tawh gelh dingin ah, aw nih bang a pha zong, tuni sung hat lang bang aw nih hi in ah, ahi zongin ah H a lian tawh gelh le a dang teng pen aw nih hi hang, gawm khat a gawm ding, ngaihte zong tua dan a gawm ding hi hang. Khangno pawl, mihon, khangnote, kawlte, sente maw, tua ciangin ah lokho, nitang, pianzia, lai-ip cihte pawl maw, hih lai min i gelh tak ciangin ah, gawm tokte gawm in ah, khen tokte khen in, vowel som le dash khan ding, aw li bang a phak le gawm tokte gawm in a kikal ah dash tawh khan ding cih. Gen nuam hang. A tawpna penpen ah mun lak, mintang, thuzom, lo zat dan maw. Mun lak cih ciangin ah, mun lak cih ciangin ah, Mangpau in ah preposition in ah, Kawlpau huihbat, huihbat i cih pen ama i gennopna mun a kilak, hong theisak, hong laksak kammalte hi. Leitungah, leitungah ci mawk ahih ciangin ah, ama i omna mun a laksak pen kammal in ah ahi ve. Tua ahih ciangin ah tuam gelh ngei lo ding, leitungah ci-in gelh lian ding. Panin, sanah, tunga, nuai-a cihte pawl pen i gawm ding kisam mahmah hi. Ka maw, ka bawng, ka bawng cih leuleu pen ama i mintanga a kizang. Bawng cih pen noun hi in ah, ka cih pen bel mai maw, pronoun, nansa. Ahih manin ah, bawng le ka pen kigawm thei lo ding maw. Na puan, ama lo, tua ahih manin ah noun le nansa gawm lo ding maw, noun le pronoun gawm khawm ah kigelh ngei lo hi. Tua i khensiam ding gen nuam hang. Tua ciang hitaleh cihte pen thu kizopna. Hitaleh ciangin, tua hi ciangin, maw, tua bangbang hitaleh, tua ahih manin cihte pawl, tua hangin maw, pai inla, kei nangawn cihte pawl kam kizopna ahih manin ah, hihte pen i gawmkhop ding kisam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh cih zong vekpi a, because tangah kizang ahih hangin aw nga suak mawk ahih ciangin ah i khen mang ding kisam. Lo zat dan, negative ahi lo limlim pen a dangte tawh kigawm thei lo. Tua ahih manin ah lo pen bang munah bang munah na koih zongin ah lo a pha nak leh tuam koih ding. A zenzen in ah lo in, lopi cih dan ahi leuleu leh amah pen a gawm, bangci dia, den a masa penpen a i gen mah bangin ah, kammal khat, khiatna khat suak leuleu ahih manin ah, lopi, lo in cih dante pawl thu khat bilbel in ah, tua lo ahi negative a lahna, ahi lo lam a lahna limlim ah lo pen gawmkhawm lo a tuam a i gelh ding kisam hi. Tua ahih manin dinga cihte pawl zong hi pen thu kizom hi in ah, mun ahi kei a, thu kizopna a gen ahih leh lah khen ding in ah, a mun a gen nuam ahih leh lah gawm ding. Tua ciang ne pan in cihte pawl pen, den a i gen dan a hi pen, hi a mun a gen nuam hi lo ahih manin ah, pan in cih pen ahihna a lak nuam ahih manin ah khen bek ding in ah, tua lo a pen thu kizom cihte pawl mun lak ahih leh lah gawm ding cih gen nuam hang ei. Bangci sa hiam aw? Lungdam hang ei, i dot nop om leh zong damin kidong ni na maw. I laidal na na kepsak un a, na na etsak un a, tua ka gelhte le Lai Siangtho, tua i tawi Lai Siangtho sungah a gelh dan a kibang sitset hi. Tua ahih manin ah, Khup Topa i hong gelhna tungtawn ahi zongin ah, Sia Kam Khua Thang i hong gelhna tungtawn ahi zongin ah, hih bang bulphuh in ah, i Zolai gelh zia om ahih manin ah, hihte i hanciam ding, i ut bangah i gelh het lo ding, nu le pate, nungak tangvalte, naupangte a kawm a peuh hong hanthawn nuam ing ei. Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Amen.